男性のお客様お願いします。左側とか右側とか両端ですね。それは自分で見た方が自分で考えろって言われることなのかもしれないんですけども、もちろん主人公は最初に登場した時とラストシーンで全く違う人間になっているわけですけれども、あれは列車の中でしょうか。主人公はどこに向かっているんでしょうか。もちろん顔つきがちょっと成人画に出てくる人のように見えてくるところで、もうそこが答えなのかもしれないんですが、よろしければお二人にお聞きしたいです。お二人に。Un personnage tout à fait différent par rapport à son image initiale dans le film. Il y a une amie qui m'a dit qu'à la fin il devenait comme une icône moldave. Je trouve que c'est assez juste, mais c'est pas voulu, mais je trouve que c'est assez juste. Non, et puis l'intérêt était d'avoir une fin évidemment ouverte où chaque spectateur peut imaginer ce qu'il veut, de ne pas avoir une fin définitive. Où ce train va, ça chacun l'imaginer. Comment est ce garçon maintenant? 大変、素晴らしい指摘だと思います。確かに宗教画のような、モルダブの聖人のような絵になっていると思います。ラファエルからですけれども、このラストは観客に向かって開かれていて、各人がそれぞれに想像できるように想像に任せています。一体どこへ行くのか、どんな未来が待っているのかは観客それぞれの想像に任せられています。で、宗教的な表情になっているというのは確かに、このアルが信仰、何かを信じるという心に至って贖罪の道を選んだということで、非常に貧困の中に、身を置くことで真実に帰って肉薄するという、そういう人間に変わっていっていることが分かります。ありがとうございます。ちょっと時間が来てしまいました。今日日曜日でちょっと終電も早いかもしれませんので、ここでQ&Aを終了したいと思うんですけれども、最後に、監督とラファエルさんから一言ずつ最後にご挨拶いただけますか。J'aime vraiment venir ici présenter mes films. J'aimerais venir même tourner un film ici parce que c'est un des rares endroits au monde où je me sens bien et où j'ai l'impression de découvrir aussi encore beaucoup de choses sur le... 先ほども申し上げた通り、私は日本に来て、皆さんに映画を見てもらうのがとっても嬉しいんですね。できたら撮影も日本でしてみたいと思っています。そうすればいろんなことを発見できると思うんですね。メンタリティですとか、この日本独特の世界、この現代性と日本独特のものが混ざり合っている、いろいろな発見があると思います。Alors ce soir c'est un petit peu particulier parce que je pense que c'est la dernière fois qu'on présente ce film. On l'avait présenté pour la première fois il y a un an et demi à peu près au Festival de Cannes. Après on a eu la chance de pouvoir aller à Toronto, aux États-Unis, ici, donc au Japon où on termine, on termine la boucle. Donc moi je suis c'est la première fois que je viens dans votre pays. Je découvre tout, je suis curieux de tout, tout est très sensuel pour moi ici. Donc je suis très heureux aussi d'avoir eu pendant 2 jours aussi le regard de gens d'ici sur le film, la manière dont ils peuvent le recevoir. Et voilà, donc ça a été 2 jours assez formidables. Et puis surtout, je voulais remercier Catherine, puisque c'est un peu la dernière fois, donc, et ça a été un tournage extrêmement enrichissant. Voilà. Et je voulais la remercier chaleureusement. Merci à toi.
最近ではこの映画を上映したのは1年半前、カンヌ映画祭でした。でその後ですね、トロント、アメリカと回って、最後今回日本に来て、上映をすることになりました。で私にとっては初めての来日経験です。でたくさんのことを発見することができました。だから私にとって来日というのはこの2日間短い間でしたけれども、官能的な経験がたくさんありました。で観客の皆さんの視線と、それから日本の方々のものの受け止め方というものを目の当たりにして非常に感銘を受けました。またコルシニ監督には素晴らしい濃密な撮影を経験させてくださって感謝しています。でしかもこの来日もその流れで叶いまして非常に感謝しています。Vous avez une annonce? Oui, on nous a demandé de rajouter quelque chose. Alors, Shibuya Shibuya de Mata Mitene. 8月31日からヒューマントワーストシネマ渋谷が随時全国で公開されますので、ぜひ渋谷にまた見に来てください。はい、本日は遅い時間までありがとうございました。作品に苦しい監督、そして映画5、テレサナさんでした。ありがとうございました。